Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Паян республикӑри хастар хӗрарӑмсем черетлӗ съезда пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен организацине вӗсем 47 ҫул каялла йӗркеленӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ нумай ачаллӑ ҫемьесемпе салтак амӑшӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшас тесе сахал мар ӗҫ туса ирттерет. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсене ларура сӳтсе яврӗҫ. Хӗвелтухӑҫ еннелле вӗҫекен мӑшӑр чӗкеҫ. Шӑпах ҫак паллӑ республикӑри мӗнпур хӗрарӑмсене пӗрлештерсе тӑрать. Пурнӑҫри тӑнӑҫлӑхшӑн тӑрӑшакан хӗрарӑмсен республикӑри канашӗ виҫӗ ҫулта пӗрре кулленхи пурнӑҫри ыйтусене сӳтсе явма пухӑнать. Кӑҫалхи пухӑва этемлӗхӗн черчен пайӗ вунулттӑмӗш хут пухӑнчӗ. Республикӑри ялсемпе саласенчи хӗрарӑмсем пӗрремӗш пухусене иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенчех пуҫтарӑнма тытӑннӑ. Ҫапах та пӗрремӗш конференцие 1960-мӗш ҫулта тин ирттерме май килтернӗ. Тепӗр пилӗк ҫултан 1965-мӗш ҫулхи кӑрлачӗн вунулттӑмӗшӗнче республикӑри хӗрарӑмсен канашне пуҫарса янӑ. Унӑн тилхепине Ольга Ивановна Талляна шанса панӑ. Паянхи куна илсен хӗрарӑмсен канашӗ Чӑваш Енри чи вӑйлӑ пӗрлешӳсенчен пӗри. Унӑн тытӑмне 278 ял тӑрӑхӗнчи тата кашни хулапа муниципалитетри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗсем кӗреҫҫӗ. 2009-мӗш ҫултан пуҫласа ҫак пултаруллӑ та маттур йыша Ольга Зайцева ертсе пырать. Хӗрарӑмсен республикӑри канашӗ нумай ачаллӑ ҫемьесемпе салтак амӑшӗсене, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене тата амӑшӗпе ачасене тивекен ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Кулленхи пурнӑҫри ӗҫ-хӗле тата канӑва йӗркелет, ҫӗнӗ варкӑш кӗртет. Виҫӗ ҫулта пӗрре Канашӑн мӗнпур уйрӑмӗн хастарӗсем пӗтӗмлетӳ пухӑвне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӑл Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче вунулттӑмӗш хут иртрӗ. Сумлӑ уява хастар пикесене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Правительство шӑпах ҫемье тӑнӑҫлӑхӗшӗн, хӑтлӑхӗшӗн тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та телейлӗ ҫемьере йыш хушӑнса пыни чи пахи. Кӑҫал юлашки 20 ҫул хушшинче пӗрремӗш хут ҫуралакан ачасен йышӗ пурнӑҫран уйрӑлнисенчен ирттернӗ. Ҫак кӑтартӑва ҫирӗплетсе пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Ольга Зайцева виҫӗ ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ, малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Пухӑннисем Канашӑн председателӗпе правлени йышне суйларӗҫ, устава улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫавӑн пекех уявра алӑ ӑстисен куравне йӗркеленӗ, халӑхӑмӑр пултарулӑхне анлӑн кӑтартса панӑ. Канаш районӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ ку тӑрӑхри пултаруллӑ та хастар чӑваш пикисене пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем те ҫак курава ҫитме васканӑ. Пирӗн эпир Канаш районӗнче ӑста алӑллӑ ӗҫчен хӗрарӑмсен ӗҫӗсен куравне ҫакӑнта килсе хутшӑнтӑмӑр. Пирӗн мӗн туса пырать-ха ҫак хӗрарӑмсен совечӗ? Чи малтанах эпир тӗрлӗрен конкурссем, тӗрлӗрен уявсем ирттернӗ ҫӗртре питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Пирӗн ҫак хӗрарӑмсен совечӗн ертӳҫи Микушина Ольга Сергеевна. Вӑл питӗ, питӗ пултаруллӑ, хастар. Хӑй те питӗ ҫавӑн пек ӑста. И ҫакӑн пек хӗрарӑмсене те хӑйӗн йӗри-тавра ӑста алӑллӑ хӗрарӑмсене, ӗҫчен хӗрарӑмсене явӑҫтарма тӑрӑшать. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ кулленхи пурнӑҫа савӑнӑҫ кӗртес пархатарлӑ ӗҫе малалла та тытса пырӗ. Ҫапах та унӑн тӗп тӗллевӗ нихӑҫан та улшӑнмӗ. Ҫемьери тӑнӑҫлӑхпа ҫитӗнекен ӑрӑва упрас ыйту хӗрарӑмсемшӗн малти вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Андрей Шоклев. Демографи лару-тӑрӑвӗ ачасене тӗн тата кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парасси. Ҫак ыйтусене паян Михаил Игнатьев Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗпе Варнавӑпа сӳтсе яврӗ. Ача ҫураласси ӳснӗ, ҫынсем вилесси вара чакнӑ. Михаил Васильевич палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал пӗр пин пепке ытларах ҫут тӗнчене килнӗ. Тӗрлӗ наци ҫыннисем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннине, ку енӗпе патшалӑх хӑйӗн тӳпине хывнине каларӗ. Ҫамрӑксен, ҫамрӑксене тӗнпе кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен пӗлӳ пани ырлӑх еннелле туртӑнма, чун тасалӑхне упраса хӑварма пулӑшать, терӗ Михаил Васильевич. Тепӗр ырӑ пулӑм учительсемпе воспитательсен шалӑвӗ, шалӑвӗ ӳснӗ. Ку енӗпе правительство малашне те йышӑнусем тӑвӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархипе тӗл пулнӑ саманта аса илчӗ. Кирилл Чӑваш Ене ырӑпа асӑннине, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Мускава хӑй ҫитни уйрӑмах савӑнтарнине каларӗ. Демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнине ҫынсем хӑтлӑрах пурӑнма тытӑннипе те сӑлтавламалла. Паян халӑх хваттер, автомобиль тата ытти пысӑк пурлӑх туяннӑ чухне банк пулӑшӑвӗпе усӑ курать. Раҫҫей Перекет банкӗ ку енӗпе уйрӑмах ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫакна кредитсен калӑпӑшӗ ӳсни те ҫирӗплетет. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл Вятка банк председателӗпе Сергей Мальцевпа тӗл пулнӑ май каларӗ. Калаҫӑва Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Вячеслав Александров та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев банксем Чӑваш Енри клиентсем валли тӗрлӗ йышши лайӑх условисем туса панине те аса илсе хӑварчӗ. Паян, ял, паян ялта пурӑнакансемшӗн те патшалӑхӑн ҫак финанс тытӑмӗ ҫӗнӗ майсем сӗнет. Сергей Мальцев Раҫҫей Перекет банкӗн филиалӗсен сетьне аталантарма 700 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрасси пирки асӑнчӗ. Ҫитес ҫул пирӗн республикӑри Социаллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшма шантарчӗ. Банк ертӳҫи Чӑваш Енре ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелес ыйтӑва та куллен тишкерме сӑмах пачӗ. Ҫавӑнпа аслӑ шкулсенче вӗренекен студентсемпе тӑтӑшах тӗл пуласшӑн. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн вӗсене тӑван республикӑра хӑварма тивӗҫлӗ майсем туса парасшӑн. Вячеслав Александров ҫитес вӑхӑтра банк пулӑшнипе Красноармейски районӗнче строительство материалӗсем кӑларакан пысӑк проект пурнӑҫа кӗртесси пирки тата Етӗрне районӗнче сӗт заводне хута яма палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ячӗпе Мускавра пурӑнакан паттӑр чӑваш, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Совет Союзӗн Геройӗ Мирон Ефимов ҫыру янӑ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре Совет Союзӗн Геройӗ ята панӑранпа 70 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш Енӗн Мускаври представительствинче чаплӑ чыслав, чаплӑ чыслав иртнӗ. Паттӑр ӑна йӗркеленӗшӗн Михаил Игнатьева тав тунӑ. Мана парса чысланӑ парнесемшӗн, наградӑсемшӗн, ман ятпа каланӑ ӑшӑ сӑмахсемшӗн сире тав тӑватӑп. 97 ҫула ҫитсе эпӗ тепӗр хут пурнӑҫ техӗмне туйса илтӗм. Хамӑн тӑван чӑваш ҫӗрне ҫитсе курнӑнах туйрӑм тенӗ ҫырура. Мирон Ефимович Элӗк районӗнчи Самушка ялӗнчен 40 ҫул ытла ӗнтӗ Мускавра пурӑнать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче сывлӑша самолетпа 500 хут ытла ҫӗкленнӗ. Хӑй пӗччен 17 тӑшман самолетне персе антарнӑ, 19 танк сирпӗтнӗ. Тинӗс карапӗсене тата ытти техникӑна ҫунтарса янӑ. Темиҫе хут та аманнӑ, самолетра ҫуннӑ. Штурмлакан авиаполк командирӗ пулса Мирон Ефимов Германие ҫӗнтеричченех ҫапӑҫнӑ. Чӑваш Республикин экономика министерстви апат-ҫимӗҫ хакӗсен мониторингне ирттерет. Ҫапла майпа чи йӳнӗ хаксене палӑртать. Ӗне ашӗ паянхи кун тӗлне Магнит гипермаркетра йӳнӗрех. Пӗр килограмӗ 223 тенкӗ. Сысна ашӗ Смак лавккара 139 тенкӗ. Чӑх какайне Магнит лавккара 82 тенкӗ те 60 пуспа туянма пулать. Шӑнтнӑ пулӑ ҫав лавккарах 37 тенкӗ те 10 пус. Сӗт чи йӳнни Сахарок лавккара пӗр литрӗ 27 тенкӗ те 37 пус. Услам ҫу Магнит лавккара 105 тенкӗ ытларах. Тип ҫӑва Пятерочкӑра 44 тенкӗпе туянма пулать. Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче пӗр теҫетке ҫӑмарта 36 тенкӗ тӑрать. Тӑвара Шупашкарти тӗп пасарта туянма сӗнетпӗр. Сахӑр карусель гипермаркетра 25 тенкӗ, ҫӑнӑх смак лавккара йӳнерех, 17 тенкӗ те 80 пус. Вермишеле паян 20 тенкӗ те 90 пуспа тупма пулать. Хура тул кӗрпи тата рис тӗп пасарта чи йӳнни. Чӑваш наци библиотекинче наци культурисен залӗ уҫӑлчӗ. Унта малашне тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсене хумхантаракан ыйтусене сӳтсе явма, конференцисемпе ҫавра сӗтелсем, семинарсем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ залта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Паян Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе пурӑнать. Кашнийӗнех чӗлхе, культура ыйтӑвӗсем пур. Анчах чи кирли тата пӗлтерӗшли – хутшӑнусем. Нацисен хушшинчи килӗшӗве аталантарас тата ҫирӗплетес тӗллевпе Чӑваш Республикин культура министерстви чылай ӗҫ тӑвать, ку енӗпе йышӑнусем тунӑ. Вӗсенчен пӗри наци культурисен залне уҫни. Ҫакӑн йышши пулӑм тӗрлӗ халӑх ҫыннишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Залӗ вырнаҫнӑ хула варринче. Кайма килме питӗ кӑмӑллӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Наци библиотекинче питӗ нумай площадьсем, пӳлӗмсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттермелле вӗсен хӑйсен евӗрлӗ евӗрлӗхӗсем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ халӑхсен наципе культура ушкӑнӗ мӗн те пулин ирттерес пулсан кунта ҫав тери пысӑк условисем туса панӑ. Ку иккӗмӗшӗ. Виҫҫӗмӗшӗ. Ҫав методика енӗпе, информаци енӗпе кунта лайӑх специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Хуть те мӗнле ыйтупа та тӗрлӗ-тӗрлӗ ответсем илме пулать. Ку виҫҫӗмӗшӗ пулчӗ. Тӑваттӑмӗшӗ. Паллах, наци библиотекинче питӗ вӑйлӑ информаципе компьютер техники. Кунта хуть те мӗнле информаци тупма пулать. Ку тӑваттӑмӗшӗ, пиллӗкмӗшӗ, паллах, кунта паян хӑнасем килсе курчӗҫ, вӗсем хӑйсен куҫӗпе курчӗҫ. Кӑна чӑннипех те пысӑк ӗҫе тума май пулать. Наци библиотекинче вырӑс, чӑваш, тутар тата ытти чӗлхене упрассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе пысӑк мероприятисем, ӑслӑлӑх конференцийӗсем, ҫавра сӗтелсем йӗркелеме майсем ҫителӗклӗ. Наци культурисен залне тӗрлӗ тӗслӗ. тӗслӗ, илемлӗ хуплашкаллӑ тата пуян информациллӗ кӗнекесем илем кӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа кунта тӗрлӗ халӑх пурнӑҫӗпе, историйӗпе, йӑли-йӗркипе тӗплӗн паллашма май пур. Пирӗн стройка иртнӗ хыҫҫӑн наци библиотекине ҫак чаплӑ ҫуртсене турса лартнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта пуҫтарӑнса ирттермелли комнатӑсем пур. Пирӗн информаци ресурсӗсем питӗ пысӑккӑ. Тата пирӗн вӗсемпе пӗрле ӗҫлес те килет. Пирӗн вӗсене пулӑшас та килет вӗсен хӑйсен ӗҫӗнче. Ҫавӑнпа та паянхи ҫак зала уҫатпӑр эпир. Пирӗн республика тӗрлӗ наци ҫыннишӗн тӑван кил шутланать. Вӗсем тӗрлӗ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн пурнӑҫӗ. Апла пулин те пӗр-пӗринпе курнӑҫма, савӑнӑҫпа хурлӑха пайлама яланах вӑхӑт тупаҫҫӗ. Наци культура пӗрлӗхӗсен ертӳҫисем тӗлпулусене малашне наци библиотекинче йӗркелеме палӑртрӗҫ. Мероприятисен планӗ хатӗр ӗнтӗ. Вӗсем кашни уйӑхрах иртмелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Константин Козлов. Вырӑс драма театрӗн кӑҫал юбилей. Пӗрремӗш хут куракансене 90 ҫул каялла йышӑннӑ вӑл. Вырӑс чӗлхипе пирвайхи хут спектакльсем 1918 ҫулта Ехрем хуҫан ҫуртӗнче лартма пуҫланӑ. 1922 ҫулхи декабрӗн 14-мӗшӗнче вара тин ҫеҫ йӗркеленнӗ вырӑс драма театрӗ Островскин Василиса Милентьевна спектаклӗпе сцена чаршавне уҫнӑ. Ун чухне Чӑваш крайӗ хаҫатра пӗрремӗш сезонӑн репертуарне те пичетленӗ пулнӑ. Сцена ҫине кӑларнӑ спектакльсем пурте ҫав вӑхӑтри пулӑмсене тата ун чухнехи ҫивӗч ыйтусене сӑнласа параҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗшпе хӗрӗхмӗш ҫулӗсем вырӑс драма театрӗн пултарулӑхӗн вӗҫевӗ шутланаҫҫӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те хӑйӗн ӗҫне чарман. Ун артисчӗсем тӗрлӗ ҫар чаҫӗсенче тата госпитальсенче салтаксем умӗнче 300 ытла спектакльпе концерт кӑтартнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн СССР оборона министрӗн приказӗпе ҫапӑҫу хирӗнче юн тӑкакансене пултарулӑхпа хавхалантарнӑшӑн вырӑс драма театрӗ тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Паян та театр малаллах аталанса пырать. Сцена ҫине ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спектакль тухать. Вырӑс драма театрӗн тӗп режиссерӗ Ашот Восканян Чӑваш Республикин культура министерствине ятарлӑ прожекторсем туянма пулӑшнӑшӑн тав тӑвать. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курнӑ чух спектакль постановкисем татах та илемлӗрех курӑнаҫҫӗ. Ҫулсерен артистсемпе режиссерсем ҫак сцена ҫине пилӗк ҫӗнӗ спектакль лартса параҫҫӗ. Юбилейлӑ ҫулта ятарласа кӑҫал вӗсем декабрӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен спектакльсен фестивальне ирттерес терӗҫ. Тӗрлӗ конкурсра сумлӑ вырӑнсем йышӑннӑ постановкӑсем тепӗр хут сцена ҫине тухӗҫ. Чи интересли фестивальте вырӑс драма театрӗн чи малтан лартнӑ Василиса Милентьевна спектакльне курма май пулӗ. Паянхи кун вырӑс драма театрӗ хамӑр ҫӗршыври чи сумлӑ театрсемпе пӗр тан пырать. Унӑн артисчӗсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне критиксем те, куракансем те лайӑх хак параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Галина Титарчук, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.